Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون قال تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ayuhal muslimun, sidang jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana sampai detik ini Allah masih kumpulkan kita di masjid yang dimuliakannya ini. Sampai detik ini Allah masih memberikan kita nikmat kekuatan. Sampai sekarang ini Allah berikan kita nikmat ibadah sehingga kita masih dapat berkumpul di Masjid Al-Fajri yang dimuliakan oleh Allah ini. Wa nas'alullaha ta'ala ay yajma'ana fi jannati firdausil a'la kama jama'ana fi hadzal masjid al-mubarak. Dan tak pula kita lupa memohon meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah nantinya kumpulkan kita di syurganya kelak, di syurga Firdausil A'la, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita dan mengumpulkan kita di Masjid Al-Fajri yang dimuliakannya ini. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa pula kita curahkan dan junjungkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berselawatnya kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita menjadi umatnya yang kelak mendapat syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Ayuhal muslimun, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berwasiat kepada umatnya tentang 5 perkara. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menasihati umatnya untuk memanfaatkan 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Apa saja 5 perkara tersebut dijelaskan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Pergunakanlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Apa yang pertama? Nabi sallallahu alaihi wasallam maqal, "Syababaka qabla haramik."
pergunakanlah masa mudamu sebelum datangnya masa tuamu. Ketika kita muda, Allah berikan kita kekuatan. Pergunakanlah masa muda kita sebaik-baiknya untuk beribadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum datangnya masa yang mana masa tersebut menghalangi kita untuk beribadah. Kenapa masa muda? Karena masa muda di mana masa seseorang lagi mencapai puncak kuah wa syahwatnya. Di mana masa seseorang mencapai puncak kekuatan dan syahwatnya, maka ujian untuk orang tersebut lebih besar daripada yang lainnya. Maka selagi kita bisa memanfaatkan masa muda kita, pergunakanlah masa muda kita dengan sebaik-baiknya. Maka berbahagialah kepada saudara-saudaraku yang mereka memanfaatkan masa muda mereka untuk beribadah. Mereka manfaatkan masa muda mereka untuk belajar, untuk menghafal Al-Quran, belajar tafsir, belajar fikih, ilmu-ilmu keagamaan. Karena apa? Menuntut ilmu juga merupakan sebuah ibadah. Orang yang menuntut ilmu mereka di dalam kebaikan yang sangat banyak, fi khairin katsir. Bahkan Allah mudahkan jalan mereka menuju syurga. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Barang siapa yang menempuh jalan untuk menuntut ilmu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah permudahkan jalan mereka menuju syurga. Dan bukan hanya itu saja, para pemuda, para remaja yang menghabiskan waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan lindungi dia, Allah akan bantu dia, Allah akan tolong dia, baik di dunia ataupun di akhirat kelak. Ketika di akhirat mereka akan mendapatkan naungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh." Ada 7 golongan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang akan mendapatkan pertolongan di sisi Allah Subhanahu wa taala, akan mendapatkan naungan di hari kiamat, yang mana hari tersebut tidak ada naungan kecuali naungannya. Wa dzukira fihi madza, dan disebutkan di dalamnya syabun nasya'a bi ibadatillah, seorang pemuda yang senantiasa menghabiskan masa mudanya untuk beribadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ayuhal muslimun rahimani Allah wa iyyakum. Kemudian yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasihhataka qabla saqamik." Pergunakanlah masa sehatmu sebelum datangnya masa sakitmu. Ketika engkau diberikan kesehatan, pergunakanlah kesehatan tersebut sebaik-baiknya. Betapa banyak kita lihat ikhwan kita, saudara-saudara kita di rumah sakit sana yang terbaring. Mereka berangan-angan untuk sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kita lihat saudara-saudara kita yang berada di atas kursi roda, mereka lumpuh. Mereka ingin berdiri untuk melaksanakan sholat. Tidakkah kita melihat saudara-saudara kita yang buta, yang tuli, yang bisu, mereka ingin membaca Al-Quran, mereka ingin mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mereka ingin melantunkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Karena nikmat tersebut telah dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, itu hanya tinggal angan-angan bagi mereka. Maka bagi kita yang Allah berikan kesehatan, pergunakanlah kesehatan tersebut di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pergunakanlah kesehatan tersebut dengan sebaik-baiknya, karena nikmat yang kita pakai di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan tambah nikmat tersebut. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jikalau kalian bersyukur atas nikmatku, kata Allah Subhanahu wa taala, niscaya akan aku tambah nikmat tersebut. Wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Akan tetapi jikalau kalian kufur terhadap nikmatku, sungguh azabku sangatlah pedih. Ayuhal muslimun rahimani Allah wa iyyakum. Kemudian yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ghinaka qabla faqrik. Masa senangmu, masa jayamu, masa kayamu sebelum datangnya masa miskinmu.
Ketika kita diamanahi harta oleh Allah Subhanahu wa taala, gunakanlah harta tersebut untuk membantu sesama kita. Dijamin Allah akan senantiasa bersama kita. Karena Nabi SAW mengatakan, wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhihi. Allah akan senantiasa membantu seorang hamba selagi dia membantu saudaranya. Ketika engkau diamanahkan harta oleh Allah Subhanahu wa taala, keluarkanlah hartamu untuk berinfak, untuk bersedekah, untuk membantu saudara-saudaramu yang lain. Niscaya apa yang engkau keluarkan tidak akan mengurangi hartamu. Nabi SAW bersabda, "Mana qasad shadaqatun min mal," karena sedekah yang kau keluarkan tidak akan mengurangi hartamu, bahkan akan menambahnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbah." Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala bagaikan sebuah benih. Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Yang mana benih tersebut ketika kita tanam di tanah, maka dia akan memunculkan 7 cabang yang baru. Kemudian apa kata Allah Subhanahu wa taala? Mi'atu habbah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Di setiap cabangnya ada 100 benih baru yang tumbuh. Begitulah Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala mereka, orang-orang yang bersedekah. Ayuhal muslimun rahimani Allah wa iyyakum. Kemudian yang keempat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa faraghaka qabla syughli. Masa senggangmu, masa kosongmu, waktu luangmu pergunakanlah sebaik-baiknya sebelum datangnya masa sibukmu. Ketika Allah berikan kita waktu luang, pergunakanlah waktu tersebut untuk beribadah kepada Allah. Karena waktu luang tersebut, jikalau tidak kita isi dengan ketaatan, maka syaitan akan mengisinya dengan kemaksiatan. Nabi SAW mengatakan, ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh. Ada 2 nikmat kata Nabi SAW yang banyak menipu manusia, banyak mengecoh manusia. Orang-orang banyak terkecoh dengan 2 nikmat tersebut. Disebutkan oleh Nabi SAW, as-sihhah wal faragh, yaitu kesehatan dan juga waktu kosong. Ayuhal muslimun rahimani Allah wa iyyakum. Kemudian yang kelima kata Nabi SAW, wa hayataka qabla mautik. Pergunakanlah masa hidupmu sebelum datangnya masa matimu. Mada, bimakna mada? Apa maknanya? Ketika engkau hidup, Allah berikan engkau nikmat hidup, maka pergunakanlah nikmat tersebut untuk beribadah, untuk beramal soleh. Jadikanlah dunia ini bagaikan mazra'ah, kebun. Tanamlah amal-amal kebaikan sehingga nanti engkau bisa memetik buahnya di akhirat kelak. Karena ketika seorang meninggal, inqata'a amaluh. Ketika seorang hamba meninggal, maka terputuslah semua amalannya, illa min salas, kecuali 3 perkara. Dijelaskan oleh Nabi SAW. Yang pertama, shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Yang kedua, ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Kemudian waladun soleh yad'ulah, kemudian anak yang soleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita semua. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyuhal muslimun, innallaha amarakum bi amrin bada'a bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thallasa bikum ayyuhal mu'minun idh qala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ويا محول الحول والأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر قوموا إلى صلاتكم